¿Quieres? Trabajas. Sábado, Eduardo. ¿Quieres? Trabajar. Él. Eduardo. Ensalada. El vino. ¿Quieres vino, Eduardo? El sándwich. Yo como un sándwich. David, ¿comes carne? Por favor, yo necesito beber agua. Sí, yo quiero beber más vino. Sí. Yo. Sí, yo quiero beber más vino. Quiero. Más. Vino. Yo quiero comer una manzana. ¿Quiere? ¿Quieres jugo, Carolina? ¿Quieres comer más pan? ¿Quieres comer más pan? La niña come una ensalada. Yo como un sándwich. Sí, yo quiero beber más vino. Sí. Yo. Quiero comer más. Sí, yo quiero beber más vino. Beber más vino. La niña come una ensalada.
vive usted? Yo tengo una casa en